Ga i ofyn i ddechrau, llaw fyny pwy sy'n wedi darllen ni? 1, 2. Mae'n dda ni? Gret. A dyn ni'r oed yna. Cos peth di, mae Rhian a fi yr un oed, oedden ni'n coleg fo'n gilydd. So chi'n mynd hyn, oes? Dwi wedi gofyn i'r camera ma'n neud soft focus yna. Iawn, ti'n gaddo? A dim bwtins. Mae'n cleavage ni'n ofyn. Ie, ti'n iawn. Reit. Na, dwi'n wirioneddol wedi mwynhau hon. Felly llon cyfachadau hier. O'n i'n gwybod sy'n i'n mwynhau hi. O'n i'n rhaid nerfus ydyn, cos pan da chi ffrindiau fo, mae'n felly ti'n rhoi fi ddan bwysa, ond dwi'n neud yn ei fath, dwi'n meddwl. Ond, mae hon di dechrau. Mae'n dechrau, mae'n mynd o gyntaf yn y 70au ydy. Sy'n mynd i daro tant efo sawlen oedd yn fyw yn y 70au. Pan mae'r criw ma o ffrindiau i gyd yn genod ysgol, a mi nath hwnna daro 12 o iawn o fi. Ond mae gen ti lyfr yn fanna sy'n ei gliro lot yn hynny, does? Pan o'n i'n clirio rhyw 2-3 blynedd yn ôl, ddysio draws hwn. A beth yw rhyw fath o rough book oedden ni gael o yr ysgol brefal ais dalwm. Lle o'n i wedi dechrau fo fel dyddiadur, ond o'n i wedi mynd ymlaen i wneud mathemateg a bob matha bethau yna fo. A wel am brofiad camu nôl a cyfarfod chi hun a fydd. A ffeindio bod chi'n nabod y person yna o gwbl. O'n i dy 2 ar 10. A nes i ddim sgwennu, nes i'n dechrau sgwennu o ddifri tan o'n i'n 100%. Ac o'n i'n gwybod bod fi wastad wedi isio sgwennu, ond do'n i'n sylweddoli bod o wedi bod yn uchelgais gyda fi ar un adag. A mae gen i fi ffrindiau o'r ysgol brefal sy'n ar ei ffordd ag yn hwyr. O'n eisiau nhw fod yma i glwad y bit yma yn enwedig, chos mae'n siŵr hyn yn newyddion iddyn nhw hefyd. Un gwaith cartra da ni wedi gael oedd sgwennu stori am wneud fy ffortiwn. A dyma beth sgwennu si. Ond ni faswn ni yn gwneud fy ffortiwn fel y mae fy ffrindiau yn meddwl gwneud. Mae'n twy am fod yn actorion enwog, ennill gwobr am ddal troseddwr, perygl, neu priodi tils ac andrw. Wrth y modd yn ysgrifennu nofela. Ac efallai dod yn enwog. Fy hoff nofelwr i yw T. Rowland Hughes. Fyswn i'n ysgrifennu am yr oes y bu T. Rowland Hughes yn byw yn ddi. Nad ydw i fy roed wedi byw yn yr oes hwnna. Ond rwy'n wedi darllen llawer amdani y blynyddoedd cyntaf y Caernarfon. Mae fy nain yn deud llawer am sut oedd pobl yn byw ers dalwm hefyd. Mi oes yn ysgrifennu 2-3 o nofela llwyddiannus, a wedyn sy'n ni'n ennill y gadael i'r goron yn yr ystod. Wel, o ystyried dwi'n methu barddoni am y mywyd, oedd hwnna'n uchelgais o byth yn mynd i gael ei wireddu. Ar ôl hynna, fyswn ni'n gwneud fy ffortiwn yn ysgrifennu. Fyswn ni'n ysgrifennu, dwi'n gwneud Gymraeg, newch chi beth eich ffortiwn. So ie chi, dyna hi, o'n i wedi reid o lawr yn y cynnig, a nes i ddim gwirionedd bryd yna tan o'n i yn 50 sy'n dangos da chi beth rhyw wir i diolch rhywun ydych. Beth ti defnyddio hwnna wrth ymchwil te i gofio 70au neu nes o jyst dod? Na, mae jyst yn dod rhan a dychmygol ydy'r rhan ohono fo, ond mae yna sarginod wedi cyrraedd, mi fysyn nhw yn nabod y lle yn efo lle dwi wedi gosod yr rhan o'n beth bynnag. Felly, ti awydd darllen Paul o gwan, felly chi gael glas o fi. Faint yna chi, dwi'n siarad gesio, faint yna chi ddiw ydych yma. Wedi a ydym yn nŵlach, da chi mewn. Wel, rhowch lan! O'na ddwy set fan hyn. Na, nhw'n iawn yn cefn yma, cael yr gadwriad. Gai ofyn yn sef Pa un eisiau brodi presentol? Wel, yn sbio'r holl oes? Ysgol rwthbwc ni, a mae un yna chi wedi deud yn hynny, mae chi eisiau prodi presenters. So dyna pam gael chi felly croeso. Reit, Medi 1977 ydi hwn.
Edrychodd gwawr I fyny gan wthio cydyn hir ei gwallt melyn o'i llygad yn ddiamynnar. Dim ots faint o ham yn ei hesbrau bydde hi'n ddefnyddio, na'i gwallt ddim aros yn ei le fel gwallt ei arwres yr actores Farah Moses Meaches. A deud y gwir, edrychag gymricach I nodi holder mewn band sled, na fasa'r un o'i ffrindiau meiddio dweud hynny wrth I. Lle ti di bod, gyfynnodd Iola, oedd newydd gyrraedd gwylod caer ysgol, lle roedd gwawr Sioned a Linda'n disgo dan I. Does yma chwarter awt ar y gloch. Ond ar rhywbeth o rhaid I ni wneud, atebodd Iola, mewn llais llawn dirgelwch. Gollyngodd ei hun ar y gwair yn ochr ei ffrindiau gorau. Cyn neidio nôl I fyny gan wyllio'n, awt, bladi dal o pwythion, o rhaid I chi ddod I pen bellach cae. Oedd, atebodd gwawr y bendant, gawn I lonydd y fyma. Ti data fi, dos am dal o'n pwythion y fama, anogodd Linda, gan symud ei bag ysgol o'r ffordd I wneud llef I. O, ia. Mae'n mwy sef yn y... Yn llys fideo fi di hyn, a dyma'r unig rhan o'r nofel fydden nhw'n glwad, cos dwi'n mynd mynd allan yna. Cafodd Iola dros goesa hirio'r gawr I chyrraedd, gan rwbio eich oes lle gafodd ei ffigo. Bydd bron I ddifadlu dros Sioned y pedwerydd aelod o'r Fab Four, oedd wedi ymestyn o'i blaen I gasglu dail tafol. Tyd ydy oes yma, medda Sioned, gan rwbio'r ddeilan yn erbyn y cochni oedd wedi ymddangos ar goes Iola. Mae yna dail tafol yn sefyll I mewn dal o gweithio bob tro. O chwarae teg I natur, y rhoi antidot efo'r gwynwyn, medda Iola ddiolchgar. O, mae'n dechrau teimlo well yn barod. Wel, tywai ta, Iola chi, mynodd gweld. Eisteddfod Iola ac edrych o'i chwmpas I wneud yn siŵr nad oedd neb arall yn ei gweld, cyn estyn rolyn o bapur o'i bag. Syllodd ei ffrindiau ar y rolyn y llawch yn wrder. Bedio, gyfyn y Sioned yn awyddus. Dad rolio Iola y papur yn ofalus I ddatgelu poster a syrthiodd tair ceg yn agored mewn syndod. Ti'n rhaid I dwyn hwnna'r cored yr tu allan I dosbarth English? Gyfynodd gwawr. Nodiodd Iola. Wch ysdim cwpsar na ddo? Gyfnod Linda yn hyderus. Na, dda siwr. Neb o gwmpas, mae'r athrawon I gyd yn staffroom yn cael ei smoc ar ôl cinio. A ti'n meddwl, dechreuodd Linda ugian crio. O, paid dechrau eto, gychmynno'r gwawr. Mae hi mor drist, snwffio, gael chwiev yn ei llawes, a mae'r hyn oedd ar ôl o'i hancais bocad, ar ôl sychu dagrag yn harach. Tragic, o'ch neidiodd Sioned, gan frathu o gwefus isod wedi dechrau crynu. Cododd Iola'r poster at ei wyneb a rhoi cusan iddo. Marc Rhian, wneith o byth get it on eto, meddai. Mo di cael ei snog gola, swffio Sioned, wrth allan y geiriau oedd wedi ysgrifennu Dan Lyn o'r canwr pop Mark Bolan o'r band T-Rex. Mark would rather kiss the bottom of a bird cage than a girl who smokes. A nes I rioed smocio, oherwydd hyn. Roedd y newyddion fod y canwr pop wedi ladd mewn damwain car yn orio lan y bora hwnnw wedi cyrraedd yr ysgol es amser y brec boreol, a doedd yr un o'r merched ddim wedi canolbwyntio ar y wers mathemateg a ddilynodd. O, sbia dal, dio bechod, o'ch neidiodd Sioned. Dwi'n rili teip fi a dweud gwir, cael y gwawr, o llun i ger yn German. O, mae hwnna ddigon tebyg yn y wall cols tywyll, mae'n dweud ola. Ella wir am ageraeth yn Gymraeg yndi, a mae gen I fwy o jans I gyfarfod o'n rhyw gan y pobl Loegr. A sôn yn snogio, meddwl Linda, o fe di chwthio ei thrwyn a gwythio hancas yn ôl iddyn ni llawes ei siwpwr. Ti'n barod am y noson fawr, Iola. Dechreuo Iola rowlio'r poster I fyny a wthio nôl i'w bag gan osgoi llygad ei ffrindiau. O paigwyr, dwi'n swpsal. Ar ôl misoedd o mellegu llom ar meig tu crwn, oedd flwyddyn yn hyn a hi ag y byw tu cefn I. Roedd wedi gofyn I fi fynd allan am ddet yn os o'n ono. Ella fyddwn isio snogio ar y det cynta, a chymnegodd. Ei chalon yn dechrau curo gyflymach dim ond wrth feddwl am y peth. O bydd siwr, meddwl gwawr o wybodus. Fel un oedd eisiau ar ei thrydydd cariad, cael ei ystyried yn arbenigwr am faterion carwriaethol. Jyst gna siwr nad ydy wedi bita rhywbeth cynt. O cwbl dwi'n gofio am y snog gyntaf I ydy bod am last cheese yn union yna fo. O beth sydd ddim yn gwybod be wneud, gyfynna Iola bryderus. O mi fydd ydi siwr, cysylltu Linda. Mae jyst yn dŵad yn naturiol. Sut gwyddos di, gyfynna Siored, os yna rhywbeth ti ddim wedi bod yn dweud wrtha ni, trwcio. Ragos, jyst
ffwndrodd Linda. Linda Griffiths, gafodd gwawr yn ei dwylo. Ti wedi cael dy snog gynta a heb ddeitha ni? Gofynodd gan edrych i ddiw ei llygad. Tynnodd Linda i dwylo'r rhydd a dechreuodd gwryd steinio i bocha. Na, fo siwr. Sweet 15 and never been kissed. Medda Sioned gyda chenaid. Y meddwl mwy amdani hun ag am Linda. Ta-da! Cyhoedda Iolan uchel gan dorri ar ei traws. Sbiwch be arall sgyn ni. Trodd y lleill y sylw tuag ati. Roedd ei wedi tynnu porc pei fawr allan ei bag ac yn dal o'i blaen fel trysor, un o special stag. Roedd tad yma cadw sio bwtsiar yn y pentra ac roedd ei borc pei sy'n unwod drwy'r ro. Ti wedi bod yn dwy'n eto na fo? Gofynodd Linda'n bryderus. Na fo tad. Wel, ddim yn union. Neu hwnnw i cholli hi. Ac anyway, dwi'n gweithio digon calad iddo fe benwth nesa i hynny porc pei o fe'n o hyn. Pwy eisiau dan cyntaf? O, dim fi diolch. Dwi'n gwasio fy ffigur, meddwl gwawr. Oedd yn naturiol ffit a thegna ac yn gallu bita unrhyw beth heb roi ons ymlaen. Gymera i dy siart i ta, meddwl Iola. Oedd yn ddychan a chrwn ac ymalio dim am y peth. Tra gyrwyddau'r pedair ar ei boli ar y gwair yn mwynhau ei porc pei, dechreuodd gwawr fyfyrio. Pethefnos yn brin o'i ben blwydd yn 30 oedd mag bwlen. Tydi hynna ddim oed i farw. Nac, di cytuno Sioned gan deimlo'n euog ei bod i di anghofio amdano fo ar ôl gweld y porc pei. Dwi'n meddwl na ni fod fyw i fod yn 30, gyfnod gwawr. Blydi hel, gyda'n gobeithio, y bychaf Iola. Lle fydda ni dybed? Gyfnod gwawr. Stopiodd y tair arall wyta, ac am eiliad diflannodd pob un i fyd arall, byd diethyr ymhell yn y dyfodol. Linda dorodd y telelwch. Wel, mae siŵr y byddan ni gyd wedi prodi ac efo llwyth o blant. O, na, fydda i ddim, protestiodd Iola. Dwi'n eisiau plant am 32, yn unig ar ei teilio o nyrfa fel actores. Achos fydda i wedi gwneud fy fortune, darlings. Chwifiodd ei ffordd pei yn yr awyr y dramatig. Mi ddod nôl o Linda, lle fydda i wedi bod yn byw enw bod yn agos i West End, neu Efrog Newydd, achos fydda i wedi bod yn perfformio ar Broadway. I fama, i fagu fy mhlant y Gymraeg. Efrog Newydd, meddwl Linda. Gan i ddod i aros efo chdi. Cael siw dal am eich flights chi. Fe rhaid i mi gymryd amser i ffwrdd o waith yn yr hospital. O chan taffad, achos fi fydd y matron, meddwl Sioned. Be amdano chdi gwawr lle fyddi di? Caledodd hwnna'r gwawr am enid, cyn ateb a think chwerw i llais. Yn bell o fama gobeithio, ac yn sicr ddim yn byw mewn tŷ cyngor. Oedodd, a difrifolodd ei ddod. Rhaid i chi addo un peth. Beth bynnag yn wydydd, mi fydden ni dal yn ffrindiau. Nath hefyd sgwennu i dyddiadau pan nath Mac Bown yn farw. Dorri eisiau gael. Oedd hynna wir? Nag oedd. O'n i just yn cofio'r poster. A wedyn o hwnna. Dwi'n yn cofio gyda. Nath ni'n llyfar o'r yn gefn a dwi'n yn cofio ni'n fans o Mac Bown. Ond mi oedd y poster di ar y sy'n ymhen. Oce, wel dyna chi wedi cael blas o y criw merched cymeriadau yma. Fel un o dy ffrindiau di, o'n gwybod bod ti'n sgwennu am merched yn ei hoed a amser. Cos da ni'n cwarfod nhw nesaf pan maen nhw yn y flwyddyn lle maen nhw'n dathlu pen-blwydd pwysig. Fel da ni'n ei lenni. Felly, o'n i jyst eisiau gofyn, ydy dy ffrindiau di wedi bod yn nerfus ynglyn â darllen hon oherwydd fyddan nhw'n ama, oh god, mae di sgwennu am fi. Neu ydyn nhw, mae'n anothio mewn mlaen. Ia, na ti, ia, na ti. Sgomnat yn gwbl. Ia, sgynna ni reswm i chwilio amdano mi ddynnan, ti'n meddwl? Nagos. Ti di darllen o a criw coleg fi, a mae Eira di darllen o criw ysgol fi, a ta neb di nabod i gilydd na yr un o'r ffrindiau. So na, cymeriadau dychmygol ydy'r rhain i gyd. Ond bod nhw'n gyd yn 60 yn y flwyddyn mae'r llyfr wedi osod. Un broblem o'r nofel yma di spoilers. Lle da ni'n drio fod yn ofalus
Peidio adael y gath allan o'r cwd yn o'r model, da ni siŵr yn ei rhywfaint, ond elli di roi disgrifiad o merched maman y ffab ffordd heb ddau gormod. Ac mae gennych chi gwawr, yr un oedd o well gen i gyda'r Jarman. Erbyn hyn mae hi'n ddarlithydd yn y Brifysgol Mangor, mae hi'n sengl, mae'n byw wrth y môr, mewn tŷ mawr crand, a mae bywyd hi yn edrych yn berffaith. A wedyn mae gennych chi Iola. Fi oedd yn actio am chydig bach, a mi ddoth hi nôl pan nath hi thad i'n wael ac yn daig y siop bwtsia, a mae hi'n byw rwan yn y siop bwtsia sydd wedi cael ei droi yn gaffi yn union cyn Covid. A mae hi efo mic tu crwm, dyna ddim yn spoiler, ond yn reis amlwg mae yn prodi y bachgen i chariad cynta. A wedyn gennych chi Sioned sydd wedi cael ei reit anodd, mae hi wedi ysgaru, a do mi ath i nyrs, ond mi oedd hi'n matron ar gartra gofal. Ac yn ystod cyfnod Covid, mae hwnna wedi deud arni hi, a mae wedi gadael, a mae'n gwarchod i wirio'n bach rwan. Ac yn ola mae gennym ni Linda. Mae Linda wedi gorfod gadael ei gwaith hefyd i warchod, ond i warchod i pam sydd yn fethedig a wedi dod i fyw ati hi. Felly, ys gen hi ddim llon tu o blant, un mab gath hi yn diwedd, ond mae bywyd hi wedi newid yn eithriadol yn y flwyddyn ers i pam i ddod i fyw ati nhw. Ydy dy blant di wedi ddod yn ôl? Nawr y byth. Nawr y byth? Dwi'n meddwl ni wedi target audience. Mae'n lynion hwnna. Dwi'n cytuno efo Rhian, dwi'n meddwl sa'n ei lles i chi ddarllen o'n da. Achos mae yna bethau ni, dwi'n just am ferched yn ei hoed ei amser. Cos rhan o'r sgwennu ydy rhoi dy hun ysgidiau rwy'n arall le. Felly mae yna bethau wedi codi'n hon, lle mae'n sy'n meddwl yn hynna. Dwi'n da iawn. No, mae'n gael. A weithio mi ddeud ti, ti'n Iola? Yr un sy'n gwneud drama? Yn Aberystwyth? Dim ti di hwnna lle? Na, hi! Mae hi fach yn gwneud yn dweud tal ac yn slim. Dwi'n bo, felly mae'na bits, siwr bych chi'n fath o sgwennu, mae'na bits yna chi'n mynd i bob cymeriad yn does rwsyd am hwnni. Mae Iola yn un reis joli ac yn reis bosi, mae'n siŵr, ond mae gwawr yn reis am yna bits yn fi'n sicr yn honno fyd. Ond mae'n un peth mawr am Iola, sydd ddim yn wir amdani, mae'n medru canu. A ni'n wedi gwneud gallu canu, mae'n gallu canu rili da, so ella sy'n wedi licio bod yn eich sy'n anffodus. Gofrwch chi mlaen ti. Pan o'n i'n ceiro yna y fenga, pan o'n i'n canu iddo fo, Rhian gerddi, ond tamabio yn mynd shush ma. A dwi eisiau ganu can i Meilir yn car gynnau, a dod wybod be o'r proclaimer sy'n yn ganu, ac eisiau rhywun matam shush ma. Dim. Nôl at Iola a busnes canu yma, eisiau chydig bach o emotional roller coaster, darllen hon. Ac o'n i'n meddwl, mae'n siŵr bod yna dan tris mewn mae'n crio tog. Ond Iola nath i'n ei grio. Ac o'n i'n siarad efo Rhian Cadwaladr fan hyn, fatha, pa ranna oedd yn neud yr ein crio, a dwi'n eisiau rhoi spoiler, ond nath Iola neud i'n crio, am bod fi'n falch o hynny'n mynd, gowio! O'n i'n nefyd, come on! Dwi'n meddwl, oh my god, dwi'n dallt yn llyfr. Felly, o'n i yna, ti di llwyddo fan met. O'n i'n dweud bod mae hon di'r ffefryg yna i dyma, a dwi wir yn meddwl sa'n neud ffilm. Tasa gan pedair, y pres o gynnu nhw stalwm. Mynd i New York. Mynd, pedair actores oed Rhian. I New York. Wow. Felly mae hwnna'n arwain i ati cwestiwn. Tasa gan pedair pres, pwy fysa ti'n dewis, neu fysa, i wneud yr hana? O fi, obviously. Wel, mae rhaid bod yn Iola, achos mae'n canu. Mae'n dybio fi da. Mae'n dybio fi, ia. Mae'n dybio fi, reis. Mae gwawr yn ei yoga, a mae'n swpfit, a mae'n edrych yn fengach, so mae hwnna out-i-beth, dydi. Mae Linda beth bach eifil, so mae hwnna yn Sioned yna, Sioned neu las yn ei wneud, dwi'n gwybod pwy sy'n ei cael efo fi. Sa'n anodd beth nag ysgrifennu ffrindiau, mae'r actor isa, gwaith deg na, so sy'n ni'n gorfod gadael i'r casting director wneud hynna rhag fi bechu ne. Yn cheaper. Ia. Oce, ta.
Tasa mynnu'n object a ti'n cael rhywun o Hollywood pwys o ti'n dewis. O Meryl Streep, sa hi'n gwybod. A fi'n meddwl Streep. Sa hi'n chwarae fi, tydyn ni'n y llyfr. Pa un fysa hi'n dyn nhw, mae'n hen sy'n gyda nhw gallu nhw ddeud ti'n cyfengach. Dwi'n gweld, Iolo fysa Imelda Staunton. Achos hi o gyn i mewn golwg actually yn y rhan yna wnaeth chdi grio, cys hi sy'n canu'r gar yna, y gar mae hi'n ganu. Dwi wedi gweld ti'n canu honna. So, ia honna, neu Julie Waters allan. Fysa hi fydd fysa. Mae'n hitio chi droi row. Cos yn y ddefyliad, da ni dal yn 11. O 26 dwi? O ie. Dwi'n 16 digwydd. Beth bynnag, dwi yn digwydd gwybod bod ti wedi cael chydig o darllethan sgwennu'r nofel? Wel, traffan mwyaf oedd mod i wedi gosod hi yn y cyfnod, yn y dyfodol mewn ffordd, cos nes i gael comisiwn i sgwennu hwn, diolch i Cyngor Llyfrau, yn syth ar ôl y clo cyntaf o'n i, so Cyngor Llyfrau yn gefnogol iawn i awduron. A dyn, o'n i'n gwybod erbyn hynny bod eisiau sgwennu amdan, ond o'n i'n mynd i osod o yn dechrau chwefr o dan. Ond gyda ni'n syniad sydd oedd y byd yn mynd i fod, ac mwy o sydyn oedd yn byd nid i sigol llwyr, ac oedd y pethau fatha, chi'n gwybod nhw'n masg, a bych chi'n cael edrych ar y wyren, a bethau, so ni'n meddwl, ydyn ni'n mynd i gael mynd i America, a ni'n meddwl, allan, ni'n mynd i Llangrannog, yna, ni, a ni'n na. Mae'r o'n mynd i Efrog Newydd neu rhywbeth, so ni'n gorfod, ti'n meddwl, croesi mysaf, a dydyn nhw ddim yn mynd i Efrog Newydd tan reis dallu mewn i'r nofel, so sa'n mynd i gallu newid os a pethau wedi troi'n wahanol, a do'n ni'n gwachod y newyddion yn awchus i weld, a mi oedd popeth i weithio allan, maen nhw yn mynd yn y cyfnod yna i Efrog Newydd. Ond pethau bach sy'n hydro awdur hefyd, fatha mae Iolan o fi canu a mae hi'n blwydio caneuon allan o fyna hyn. A o'n i'n gwybod bod chi ddim yn cael defnyddio geiriau caneuon mewn nofela, cos gys ni ddod efo Can a Del. A Del Rolling in the Deep yn dod yn ôl eis y ce. Roedd yn fan hyn yma, ac o'n wedi ni. A ddim nad ni am ddeud i fynd i ddechrau yna la. Ond yn yr wsos pan oedd y llyfr wedi gysodi mwyn y lai, ddoth y negas, mae rhaid ni dynnu y dyfyniadau o'r caneuon yma, achos mae'r we rwan dydy, mae'r llyfrau yma'n mynd fel e-lyfrau, a fysa i'r rhy hawdd i'r bobl ffeindio nhw. Wedyn, un opsiwn oedd i sgwini nhw'n Gymraeg. So dyna pan mae dweud, Efrog Newydd, gan New York. Sorry, gen i'n dewis, di ddim yn swnio'r cystal na di. A gorau fi dynnu allan i'w lun allan i'r rili isio, ac Arall i wylio yn Gymraeg, ond dim quite yn union cyfieithiad, cofyn nhw'n rhaid o drwy Google Translate. So, yw Arall i wylio, so bethau bach fel oedd yn hintro fi. Ie, felly, pan da chi darllen Efrog Newydd. Canwch New York yn y pen. Ydy, nath o'n aro fi, e? Ie. Ella bod i jyst yn bod yn very Welsh. Ie, mae hynna. Nôl at ymchwil Efrog Newydd, maen nhw'n mynd i noson drag. A mae'r peth mor ddiw. A ni'n meddwl, eis i Efrog Newydd yn dod, fel ymchwil, eis i noson drag fi? Na, dwi'n gwneud bod mae'n noson drag yn mywyd. Gyda ni'n ychymig, does? A hefyd, dwi'n ddim yn gwybod sut oedd awduron yn gwneud heb y we. Gallu ddim wedi rŵl yn y byd. So nes i joinio fforums am Efrog Newydd, nes i ddallan am y drag scene, nes i edrych ar lluniau am drag scene Efrog Newydd, ac oedd y lle dod i fyw i mi, a gwesti, mae gwesti rhwng bach yn, ond dwi'n rhaid i bod mewn gwesti fel roi o fel ffrwyth ymchwil ar y cyfrifiadur, a ro'n i wedi bod yn Efrog Newydd, ac yn wedi dotio y lle, a yn ymateb i Efrog Newydd di, ymateb y cymeriadau, dwi'n gwir. Mae o'n ble. A sa'n rhaid ydych chi sydd wedi bod? Lot o ddech chi'n gwybod ydych, mae'n nuts fi. Mae'n just nuts. Dwi'n gwybod sefyll yn Times Square a just chwerthin. Achos o'n i just... Dwi'n gweld o'n gymaint antyledus, bod chi'n nabod Efrog Newydd, ac o'n llai nag o'n i ddisgwyl. Ond o'n i just yn, man bach, mae'r lle mae'n hollol nuts. So o'n i'n falch am wedi roed o mewn llyfr. Trio ail-fyw, a cael ail-fyw yn profiad eto. Mae gen gwawr ffrindiau o New York, a maen nhw'n aros yn y gwesti hi a Georgia hi, so hi sy'n mynd i'r drag yma. Pam ganodd Iola allan o'r cubicle yn y telephone? Dim ond Darina oedd wrth y sync,
Doedd hi'n rhyd dros y gwntau'r ag anifiliad o'r ganylan, y syniad gael ei wneud, syrthio'r ei cheg yn agorad, fel sylweddol ei fod yn sniffio'r fath. Oedd hi ar y cwntaf, drwy bapur $20 wedi nolion dim. Cocaine? Dim ond ar y teledu wedi gweld yr abedd. So, Davina, ti a chynnig peth o'r bwyd gwyn i fi. Canodd i ola nhw, nhw'n dechrau'n acian, no thank you, meddai. Ond dwi'n mynd i Jack yn meddwl nesaf. Oh, sorry, Davina, gan gadw'r bocs bach a dwi'n dwi'n bach. I just thought since you're wearing a coat spoon, ychwanegol, gan edrych ar y gadwen o ddangwch bwddwy ola. Gan ddilodd i ola fi. This way, dechrau biffio felly. This is a Welsh love spoon. Y bychod. Nath i'n ei gwybod i fi, dim yn New York, ond dyna pam na dwi'n ofyn i fi yw'r dro. Ac yn ati esbonio'r traddodiad llwya caru Cymru i Davina. Pan ychwela'r iola at y bwrdd, sylwo Sion wedi syth i bod yn edrych at i dwi'n wedi cael gyda'r sioc. Gyda'r chi wedyn, gan godi ei gwydyn ac wedyn ar Davina. Wedi yma dysgwysio fi hanner awr arall, edrychodd iola ei watch a dechrau. O weld i bod ti'n hanner awr wedi un y bora. Oh, Georgia bach, I think it's time we went back to the hotel. Oh, we'll miss tomorrow. Oh, is it today completely? Georgia, chydig yn siomedig. The night is still so young, protestian. But we are not. And I would have usually been asleep for a good 2 hours by now. Ar ôl addo bydden nhw'n galw heibio bracdi, Davina, Mason, a mynd ar daith efo Loretta, a chy'n colwed a chisan gan lot a bol sy'n hun. Roedd hi'n amser troi yn ôl a westy'r ôl a la. Oh, dwi'n caru New York! Medda Sioned wrth gamu ar y palmant. Y munud nesaf, roedd o'n sgrech wrth i bwff o sen godi o'r twll manol yn y palmant, dechrau chwerthu'n yn afreolus ac ac yn ôl i sefyll wrth ei ben nes bod ei ffrog yn chwerthu fyny o amgylch ei chwyniau. Sbio, marwyd yn mynrodri! Roedd gan sefyll fel y gwnaed yr actores yn y llun eiconig honni uwch y grid awyru. O, watcha Contilosgi a Jopan, gwydd o Linda, gan afal yn ei a'i gysgo i ar y manol. Wrth i fi wneud syrthio'r ddwy ar ei hyd ar y palmant a gorwedd ar draws ei gilydd, y chwerthu gymaint fel na allan yn godi heb help Georgia. Alla i ola, ddim helpu, gan ei bod eitha chwerthu gormod hefyd. I think I better get you straight to bed, medda Georgia. Ar ôl diwrnod staf, Georgia, diolch yn fawr i am y nosod na chawson yr erioed mo'i thebyg, eisteddodd Linda ar erchwyn ei gwely i ddechrau dan wisgo. O, dwi'n diladro meint yr acs, meddai, gan ei tynnu, ei rwlio belen a'i taflu ar draws yr ystafell i'r bin. O, lwcus na wel o glawr mi ar un hun, nes ei di ffwlio ni, ychwanegol, cyn difri weli. Gobeithio bod hi'n iawn. O, nes i roi text i fi rhyw deir o'r o'ch chi'n matar. Meddai wla, cesgu siol, ma siŵr, meddwl Linda. Be di sŵna? Mae'n dod o stafell mochi, meddai wla. Cododd y ddwy am mynd at yr mwysau'r stafell mochi. Roedd sŵn tychan ar hegi dod o'r ochr arall iddo. Sioned, galwodd Iola, ti'n iawn? Dwi'n stoned! Atebodd Sioned yna neu gwyl. Be mae'n ei? Gynno Linda. I god i'n sownd, ysefod Iola. Sownd yn be? Clwsans glec a bloed a'r heg arall cyn i Sioned ateb, help! Rhythodd Iola i agor y drws a Linda wrth ei ysgwyd. Dechreuodd y rwy'n chwerthu'n yn uchel. Roedd Sioned yn sefyll yng nghanol yr stafell, ei ffrog ar y llaw, ei breichiau yn awyr a'i wyneb o'r gold tu ôl i ddeunydd ei ffais dal bob dim i mewn. Chwerthu'n y diolch i'n becru, awr gwrdd ta! Galodd Sioned yn wyno a ddechan. Gyda un blwg sydyn, llwyddodd a Linda i dynnu'r maes. Ond wrth wneud syrthiodd Sioned yn ei hôl yn sydd i breichiau Iola oedd ei sefyll yn tu ôl i. Oh, oedd eich panica fan'na fynd. Falle bod yn digwydd un o'n ffrindiau fi, ond o'n ddim mewn gwesti ar y bryd. Dwi'n mynd y stog yn Mynd y stog yn ei bags dal o'n ddim, ia. Ac oedd e'n gael bod i'n nodio fyna, mi'n eistedd am gwrdd. Ond oedd gael y gŵr i ddod i helpu allan o'n ni. So, watch it gyda chi'n nid, dwi'n cofio rhywbeth i beth bach fel yna, rhaid nhw fewn. O, a ffaith bod un o'r cymeriadau fi'n cael bita nionu. O, ia, mae gen i gymeriad sydd yn beda ni. Ddim yn finchus iawn i weid bwyd, a'i hoff bryd i nionu di ferwyn.
A dyna, dwi'n meddwl, blid un o ffrindiau fi, ond dwi wedi dweud ohono licio menyn a pedair efo jasio fo fyny bach. So pedair a ddim. Da, ddim eisiau pedair a siarad. Pedair efo. Beth bynnag, sôn am fwyd, mae yna rhywbeth arall ti'n dweud o bob nofel ti wedi sgwennu ar wahan i gyd. Cacan. Cacan ydy'n atab i bob dim. Cacan i ddathlu, cacan i ddeud sori, cacan i fod yn deimlo, cacan i godi calon, a wrth gwrs, cacan mewn blwydd, mae yna cwbl o cacan mewn blwydd yn hon. A be nes i benderfynu ar eich gyfer chi heddiw, oedd, fes ni trio ail-greu hon. Wel, dwi licio coginio, ond dwi ddim yn bobbir. Dyma hi. Mae'n ddarn i chi wan. Y gacan ydy, mae'r gacan yma. Dwi'n diolch i Olwen Fowler nath y clawr gyda llaw. A sy'n licio'r clawr, a sy'n hoff iawn yr clawr, a mae wedi gwneud y gacan fel yr sgais i ddweud beth yn ei liog. Dwi'n falch bod Olwen wedi gwneud ti'n gam, ac yn bler achos dyna'r unig ffordd sy'n ni'n medru gwneud ti. So, ia. Cacan at bob achlysur lle o rhaid cael ei heddiw. Mae hynna'n rili clac.